There are really big stakes at work when we're talking about animal reproduction. You have to consider the fact that you're creating protein for the world. You are also working in incredibly complex ecosystems. There are of course concerns about biosecurity, about sustainability, and ensuring that you're creating the best product possible, delivering the best service, more clever solutions, more holistic solutions. Yeah, creating new references for the future. We have had a long history with IMV. We want to select the best of the best and do this as quickly as we can. That's our goal in breeding. L'éleveur, quand il achète de la semence, lui, ce qu'il veut, c'est 100% de réussite. Garantir une bonne assimilation, c'est garantir du résultat. Les élevages augmentant en taille, on a besoin aussi d'être beaucoup plus serein et en termes d'utilisation de matériel. On a choisi le matériel IMV. Ce qu'on recherche, c'est la fiabilité et la simplicité d'utilisation. Om deze kwaliteit te kunnen waarborgen, zijn vele decennia gebruik gemaakt van apparatuur van IMV. Met snelle, nauwkeurige en objectieve data voor spermakwaliteit. With regards to price, through the investment in the equipment, so the best available on the market. IMV is the only company providing this quality of system. If you are looking for a top-of-the-line product, you have come to the right place. Là-dessus, c'est un partenaire technique très important pour nous. On offre une sécurité sanitaire vraiment optimale. Les résultats techniques sont là, ça nous ramène à de la sécurité, c'est que des avantages à moindre coût. Toute l'innovation qu'on nous propose et qui apporte du bien pour nous, c'est gagnant, quoi. Le bien-être animal, ça joue sur la fécondité des vaches, quoi. Plus il y a de bien-être animal, plus les bêtes sont décontractées et mieux elles le rendent derrière. C'est une des priorités ici, quoi. Robert Cassou, back in the 60s, created the straw to ensure that the animals would not be hurt in the process of artificial inseminations. And this is a direct line that actually drove everything that we've been doing so far and up till now. We are taking care of animals because animals are the ones that are producing more meat, more milk, and this in the end drives the benefit for our customers. C'est des vaches puissantes qu'on cherche à faire. On se doit d'avoir des vaches qui sont à même à produire le maximum de lait. As a veterinarian, I personally like to receive new knowledge from the IMV company through the webinars and seminars they organized. And also, the company never stands still and tries to invest in new products and distributors. IMV Technologies is providing solutions and equipment all over the world. The majority of our products are made in France and specifically made in this factory. There is different services such as R&D, and we have also field service and field application. You should also never underestimate the after-sales service. On a toujours quelqu'un qui est joignable chez IMV, donc ça c'est vraiment appréciable et on n'est jamais coincé. Kurzes Beispiel, wenn wir einen Ausfall haben von unserer Abfüllmaschine, die IS4, wir können dann telefonisch Kontakt aufnehmen und innerhalb kürzester Zeit ist das Problem gelöst. Und das, finde ich, zeichnet die IMV aus. We need to do empathy and understand exactly what they are going through. On a pu les aider à prendre de l'avant, et c'est vrai que les nouvelles technologies comme l'intelligence artificielle, que ce soit sur l'échographie, que ce soit sur l'analyse de la semence. We really want to make sure that we're doing our part to help people that are feeding us. IMV de manière générale œuvre pour demain. L'idée c'est qu'il y ait des animaux et des humains sur cette belle planète. Et donc IMV pour la vie, ça se résume à ça, quoi. Le début de la chaîne, c'est les gamètes. La fin de la chaîne, c'est l'alimentation pour les hommes. Donc c'est IMV pour la vie. IMV for life. IMV is for life. Absolutely. IMV Technologies 创造生命 IMV Technologies जीवन के लिए IMV Technologies per la vita IMV Technologies fürs Leben IMV for life. Hayat için IMV. IMV pour la vie.